G'uiˬsha a nyi te g'aˇ ve le. A miˬ haꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ shawˍ htaˇ hk'a gaˬ, a meh htaˇ hk'a gaˬ ve G'uiˬsha nyi a shaꞈ sheh yiˇ k'oˆ a leh, shiˍ ka sheh ka sheˍ yawˇ hk'aw lo a nyi awˬ chawˇ awˬ paˉ g'a mawˬ daꞈ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ bon awˬ naˍ teˇ hpaˍ KLBC ve le awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon hkawˇ yaw gaˇ sheˍ yaˇ leh awˬ yanˇ tehꞈ ke hk'a yaˇ lawˬ yaˇ le awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, nyi teˇ g'aˇ ve htaˇ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ ve leh, ngaˬ hk'e k'oˆ ve nyi heˆ ngaˬ ngawˬ tcuh chi e yoˬ ma. Hk'e te a yehˬ lo chehˇ ve haˉ oˇ hk'e leh te gaˇ gaˇ leh jaˇ. Ca piˍ nehˉ a ca caˇ te leh hk'e, chu lo kaˇ ngaˬ caˇ teˇ hk'e hawˉ leh yaˇ ve ma. Hk'e liˇ hkawˇ liˇ G'uiˬsha chiˇ a ve sheˍ yaˇ. G'uiˬsha a hpu sheh ka ve hkawˇ hk'e liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hk'aw G'uiˬsha yawˇ haꞈ cuˇ ve, yawˇ ve a loˍ haꞈ te ve, yawˇ ve kanˉ haꞈ te ve, yawˇ haꞈ cuˇ ve hpehꞈ g'a sheˍ g'uˇ leh ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ leh. Hk'e te ve awˬ maˇ taˍ k'ai htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu nehˉ g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu yaˇ pehˉ a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ nu 12, ka naˉ nehˬ a 12 a nyi leh 27 na, hk'e liˇ maˇ jaˇ yoˬ. A mawˬ yaˇ liˇ maˇ law na leh, a tuˬ ve ngaˬ k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ ma. A miˇ te k'oˆ la hk'e naˉ a cehˉ ngeh chaw a leh taˇ ve a lo naˉ yaˇ mawˬ ce, yaˇ shu a kehˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ te awˬ ti tawˆ a yaˇ ma leh, chi pa taw, ngaˬ yawˇ yaˇ a cehˉ a jiˇ suhˍ meh ka shaw hk'a a cehˉ ngeh shaw hk'aw lo te gaˇ sheˍ yaˇ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12, 12 hk'aw g'awˬ g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le ca g'awˬ g'awˬ sheˍ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12, 12 hk'aw k'oˆ ve, awˬ to lehˬ teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ to oˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ ve htawˇ, awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ htawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'oˆ a shaˍ leh, awˬ to lehˬ teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ ve htawˇ, awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to leh awˬ hk'aw lo awˬ hk'e awˬ hk'aˇ laiˬ caˆ cawˬ ve. A nyi a shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Ngaˬ ve a shaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hoˉ nawˬ maˇ chehˇ k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa teˇ g'aˇ le nawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ, tawˇ yaꞈ hk'aˇ g'a yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ po tawˇ g'a yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teˇ kuiˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ po dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ geh teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chiˉ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ haˍ tuˬ htawˇ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ peuˬ. piˇ tawˆ k'oˆ leh ngaˬ bon awˬ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ hkawˇ nawˬ shehˍ yuˬ laˇ chehˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ ponˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ geh teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chiˉ dawˇ kiˇ tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ haˍ tuˬ htawˇ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ ponˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ geh teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chiˉ dawˇ kiˇ tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ haˍ tuˬ htawˇ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ bon jaˇ leh, teˇ hkawˇ kaꞈ maˍ piˇ leh hk'e le, Iˉsaˍ chiˇ mawˬ chi pa taw, cuˇ caˇ chi pa taw, piˇ shiˍ taˇ shiˍ piˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ pehˍ daꞈ jaˇ shiˍ shiˍ nyi meuˇ hpawˇ a nyi, Liꞈ hpu awˬ tawˍ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ tawˍ liˇ yaꞈ shiˉ nyi g'awˇ piˇ-oˬ leh, chi pa taw, tawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, the main topic, one body in Christ. Yes, amen. True. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to leh a ve. Yes, we believe in that. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to leh a. Nyi heˆ caˍ dawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to teˇ to leh chi ve hpehꞈ g'a laˇ? No. Awˬ to teˇ to leh chi ve awˬ hkeˍ laiˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ, laiˬ ceˇ cawˬ ve yaˇ. Yes. Teˇ ceˇ mehˆ hk'aˬ, naˍ hk'awˇ, naˍ k'awˆ, naˍ k'awˆ piˇ ve laˇ k'awꞈ hkiˬ kuˇ. Yes, true. We know that. G'uiˬsha lehˬ a kuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Amen. God is the head. Amen. Yaˇ lehˬ, Yes, God is the head. We believe in that. We are the church. A nyi awˬ bon yehˬ. Yes. Bon yehˬ uˉ shiˍ tcuh kiˇ a htoꞈ le law k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ yaˇ awˬ bon awˬ naˍ. Amen. Praise the Lord. Naˉ awˬ hawˉ lo awˬ lawn nehˬ a g'awˬ, how can we grow the church? How can we grow the church? A nyi hkawˇ hk'e te leh bon yehˬ iˉ laˇ mvuh laˇ tuˬ g'a le. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi hkawˇ hk'e te leh bon yehˬ iˉ laˇ mvuh laˇ tuˬ g'a le. A nyi g'a miˇ neˇ hk'e taw dawˇ ngaw sheˍ leh, a nyi ca dawˇ ngaw e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha a nyi awˬ to ha hpaˍ laˬ ce, hk'e a lehˉ hpaˍ laˬ ce mehˉ mehˍ. Cawˬ kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ mehˉ a ve. Yes, amen. Hk'e te ve Liꞈ hpu hk'aw le, ka naˉ nyi 12 leh 27 ma awˬ hk'aw lo uˉ laˬ sheˍ yaˇ. Naˍ pawˆ g'awˬ k'oˆ sheˍ, mehˉ hk'aˇ g'awˬ, naˍ pawˆ k'oˆ sheˍ, naˍ pawˆ g'awˬ hk'e k'oˆ ve ce, mehˉ hk'aˇ ngaˬ nawˬ maˇ caˉ daꞈ awˬ g'uˇ maˬ k'oˆ sheˍ yaˇ ce. Hk'e te ve teˇ pawˆ, naˍ hk'awˇ le, laˇ hk'awꞈ ha, ngaˬ nawˬ maˇ caˉ daꞈ awˬ g'uˇ maˬ k'oˆ hk'e te caˉ daꞈ ve k'oˆ ve ce. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ dawˇ ngaw sheˍ. Caˉ daꞈ laˬ maˇ caˉ daꞈ laˬ nyi. G'uiˬsha awˬ a k'oˍ mehˍ. Oˇ hk'e chi teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ le, shawˍ caˉ daꞈ chehˇ a ve teˇ hpaˍ. Hk'e te ve, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ca naˇ e te yanˇ htaˇ, awˬ ciˇ g'a leh awˬ to shawˍ naˇ ve mehˍ laˇ. Yaˇ lehˬ, oˇ paˍ te ve, chi kuˉ naˇ ve, a nyi k'ai gaˇ laˇ. K'ai maˇ gaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi kuˉ naˇ ve lehˬ, awˬ to teˇ hpaˍ lo a chehˇ chehˇ a mehˍ, te maˇ g'a mehˍ. Yaˇ lehˬ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ nehˬ a to maˇ sheˍ. G'uiˬsha hpaˍ laˬ sheˍ lehˬ, tcuh kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, awˬ lawn nehˬ a oˇ ve hk'aw, yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ sheˍ, awˬ lawn nyi peˇ awˬ lawn nehˬ hk'aw ve, How can we grow the church? Hkawˇ hk'e te leh bon yehˬ la mvuh la tuˬ le ce. Naˉ awˬ lawn nehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Unity. Awˬ lawn nehˬ awˬ hawˉ lo k'oˆ ve unity. Tawˇ geh a pawˇ daꞈ ce, nyi ma teˇ shiˍ leh leh, tawˇ geh a pawˇ daꞈ leh te ce. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, supporting one another. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ. Supporting one another. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ ce. Chi pa taw awˬ lawn chi ve maˇ k'ai htaˇ, ngaˬ awˬ lawn nehˬ teˇ ceuˬ hk'ai maˇ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ htaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ leh haˍ caˇ e ce mehˍ. A htoꞈ te haˍ caˇ ve awˬ ngaˬ liˇ maˇ k'oˆ. Haˍ caˇ e ce, haˍ caˇ leh laˇ yiˇ teh dawˇ ce, laˇ yiˇ teh dawˇ teh dawˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ nawˬ leh, teˇ g'aˇ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve a ce. Hpaˇ lawˬ miˬ chi ngaˬ ve chi ve shaˍ gu te laˬ le. Choˬ ve teˇ g'aˇ shaˍ mehˍ g'uˇ maˬ. Suhˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ chehˇ, choˬ ve maˇ daꞈ le. Lawˬ liꞈ maˇ k'ai le g'uˇ maˬ. G'uˇ shiˍ shaˍ ce, chaw huˉ kaꞈ lo yawˇ leh, uˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ yawˇ kaˇ ve ce. Saˍ laˍ yawˇ teˇ g'aˇ htu te le yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ yanˇ uˍ ve awˬ hk'aw lo chaw na e hpaˇ haꞈ naˬ hk'e te yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ gaˇ sheˍ. Awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, shu kuˉ piˇ leh yawˇ k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ ce. A yoˬ. Nawˬ yaꞈ shiˉ k'oˆ ve lawˬ ve awˬ hkiˬ teˇ hkiˬ maˇ daꞈ ve, awˬ hkiˬ g'a leh teˇ chaw kanˉ te kiˇ k'ai kiˇ, ciˇ g'a maˇ ciˇ maˇ laˬ law mehˉ laˬ leh k'oˆ leh, k'oˆ leh na viˇ a ce saˍ laˍ yawˇ leh, yaˇ awˬ hk'e maˇ saˍ laˍ-oˬ. Hk'e te saˍ laˍ k'oˆ ve ce, iˉ hk'e te ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ maˇ laˬ mehˍ leh k'oˆ ve ce. A nyi bon shiˍ kanˉ shiˍ te le hk'a shuˍ ce. Awˬ hoꞈ awˬ naˉ kanˉ te heˆ sheˍ, bon yehˬ hk'aw kanˉ te heˆ sheˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ, maˇ shu daꞈ. Teˇ g'aˇ ve hkawˇ yehˬ kaꞈ g'a sheˍ, nyiˇ g'aˇ ve chaw haꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a sheˍ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve bon maˍ piˇ g'a sheˍ, mehˉ a laˬ. Saˍ laˍ yawˇ e te bon maˍ piˇ g'a sheˍ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ e nyi ma daꞈ sheˍ. Nyi ma daꞈ sheˍ a k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˇ laˬ restaurant kanˉ te ve, a lo shu hpawˇ teˇ g'aˇ e chehˇ yaˇ maˇ. Pawˆ g'a e te mawˇ mehˍ diˇ e mehˍ. Hk'e leh shu hpawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ceh maˇ chehˇ, yawˇ cawˇ chehˇ teˇ hkeh a, chi yawˇ k'oˆ ve, nyi ma daꞈ ve chaw g'uˇ yuˬ yeˇ hkanˍ g'a ce. Yawˇ hteˇ pon maˇ cawˬ leh, chaw hk'e te hpehꞈ ve chaw laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ. Teˇ pehˇ ve G'uiˬsha piˇ laˬ tuˬ leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ, awˬ pon henˇ le hk'a shawˍ ve a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, teˇ pehˇ ve awˬ pon tawˇ geh geh le, teˇ htawˇ le ngaˬ oˇ ve yawˇ ngaˬ oˇ ve a yiˇ maˇ yuˬ leh taˍ dawˇ, Test te lo gaˇ mehˍ a lo, test te lo result tawˇ laˇ sheˍ a. Hk'aˬ nehˬ ngaˬ hpa loˬ ve yeˬ, teˇ pehˇ uˉ nawˬ nehˉ geh sheˍ mehˍ. Teˇ pehˇ ve hk'aˬ nehˬ g'a te shawˍ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˇ shawˍ piˇ a maˇ shuˍ daꞈ. Chi a pa taw, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˬ ve nawˬ, cuˇ yiˍ piˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, kanˉ te hpu shi g'a ve, hpu taˇ gu yehˬ hk'awꞈ taˇ. Tehꞈ awˬ yanˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ, teˇ chi hpu teˇ pun taˇ, na ve yaˇ G'uiˬsha nawˬ laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ. Teˇ pehˇ ve hkawˇ hk'e te g'a leh, teˇ pehˇ ve awˬ g'aˇ shaˍ cawˇ sheˍ, maˇ sho cawˇ sheˍ. Aˬ miˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, saˍ laˍ ca faˉ yawˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ paˍ awˬ g'aˇ cawˇ tuˬ ve mehˍ yaˇ lehˬ, awˬ to miˇ iˍ shiˍ jaˇ. Mehˍ awˬ e, ngaˬ haiˬ te awˬ tehˬ leh awˬ piˇ teˇ maˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˇ. Ngaˬ haiˬ te a htoꞈ te g'a ve, caˇ piˇ sheˍ k'oˆ ma. Awˬ le lo k'ai ve, ngaˬ teˇ chaw maˇ dawˇ mehˍ a ve a naˍ teˇ hpaˍ. Ngaˬ shiˍ ngaˬ maˇ hk'aˇ nawˬ leh g'aˇ shiˍ jaˇ. Ngaˬ maˇ hk'aˇ nawˬ a htoꞈ te g'a ve, yawˇ ve paˍ piˇ a leh tawˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ma. Teˇ chaw le maˇ dawˇ mehˍ. Ngaˬ tcuh piˇ k'oˆ gaˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ ve lehˬ, caˇ sheˍ leh, pa awˬ to te tuˬ sheˍ yaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ laˇ shawˍ pehˍ laˬ ve, caˇ ve teˇ ceuˬ yaˇ mehˍ leh, teˇ g'aˇ g'awˬ a htoꞈ leh, teˇ g'aˇ g'awˬ missionary te G'uiˬsha laˇ shawˍ piˇ laˬ sheˍ yaˇ. Yes, amen. True. Teˇ g'aˇ heˆ leh teˇ g'aˇ heˆ ce laˇ shawˍ piˇ laˬ le maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˬ sheˍ, hpanˍ laˬ sheˍ, perfect. Amen. Hallelujah. A nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ question cawˬ tuˬ maˇ loˍ a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Yes. Mehˍ ve. We know that. Chi a pa taw, a nyi hkawˇ hk'e te leh, bon yehˬ chi ve iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ ve, bon yehˬ uˉ shiˍ a nyi hk'aˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ, a k'o uˉ shiˍ G'uiˬsha mehˍ. Kaˍlaˇ hkawˇ k'oˆ ve, God is the head. Yes. Everything we do, leave it to God. Yes. A nyi awˬ ceuˬ hk'a te teˇ hpaˍ, bon hpawˇ ve, bon yehˬ hpawˇ ve hk'a te teˇ hpaˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ yiˍ cuˇ yiˍ yehˬ, G'uiˬsha haꞈ caˇ daꞈ, connect to the God. Amen. Chi pa taw a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ to chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Naˍ paw liˇ shuˍ daꞈ chehˇ laˬ, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Yes, amen. Oˇ paˍ naˍ teˇ ve, ngaˬ saˍ laˍ haiˬ hk'aˇ paw sha chehˇ lo k'ai leh te leh, a mehˍ a mehˍ. K'ai sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a htoꞈ te leh, uˉ nawˬ nehˉ g'a dawˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ saˍ laˍ chehˇ ka shaˍ ve ngaˬ uˉ nawˬ nehˉ dawˇ ve sheˍ a. Uˉ nawˬ nehˉ dawˇ ve k'ai sheˍ yaˇ mehˍ. Uˉ nawˬ nehˉ dawˇ ve ngaˬ awˬ to k'ai g'a laˬ, k'ai maˇ g'a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ laˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve mehˍ. Laˇ k'awꞈ yaˇ k'awꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, chi kuˇ kanˉ te yoˬ mehˍ a. Yes, true. Amen. Hk'e te ve a nyi awˬ chiˉ te yaw k'o, a htoꞈ awˬ hk'e yehˇ sheˍ leh, mehˆ hk'aˬ lo a yehˇ, naˍ paw lo a yehˇ, naˍ hkawˇ lo a yehˇ, laˇ k'awꞈ lo a yehˇ, chi kuˇ lo a yehˇ, naˍ hkehˍ lo a yehˇ, tcuh lo a yehˇ, uˉ nawˬ nehˉ lo a g'a yehˇ sheˍ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. But the main point, uˉ nawˬ nehˉ, uˉ nawˬ nehˉ chi awˬ a nyi haꞈ guide te yehˇ sheˍ jaˇ. Yes, amen. Ngaˬ a htoꞈ te hk'e te k'oˆ gaˇ le leh k'o, a nyi G'uiˬsha hpu kanˉ te a htaˇ k'o, a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'a cuˇ sheˍ a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Amen. Dawˇ mawˬ, a nyi awˬ chiˉ te g'aˇ naˍ hkawˇ chi awˬ chiˉ te g'a laˬ. Dawˇ mawˬ nyi te g'a laˬ. Te maˇ g'a mehˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. There's no way. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, laˇ k'awꞈ chi kuˇ naˍ paw mehˆ hk'aˬ chi teˇ hpaˍ awˬ g'a leh suh pawˇ daꞈ ve hteˇ, awˬ chiˉ meh ma teˇ ceuˬ te g'a ve mehˍ. A pi meh nyiˇ awˬ chiˉ te te leh, g'a shaˍ fawˉ ce, paˍ naˆ iˉ fawˉ ce, mehˍ awˬ e, yaˇ lehˬ, mehˆ hk'aˬ chu a htoꞈ te le, safety, mehˆ hk'aˬ yawˇ htaˇ ve, a mawˬ a nyi shaˍ tawˉ ve, ngaˇ tawˉ ve, awˬ tcuhˉ nu tawˉ ve, mehˆ hk'aˬ chi ma k'oˆ ve te le, teˇ hpawˇ ve laˇ k'awꞈ ce leh mawˇ laˇ mawˇ maˇ chehˇ lawˬ, yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ te yaw hk'aw lo, mehˆ hk'aˬ maˇ g'awˇ ve te yaˇ sheˍ leh, a nyi teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te yaˇ htaˇ, a nyi G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ ve ve paˍ e sheˍ mehˍ. Yaꞈ k'awꞈ toˇ yaˇ sheˍ mehˍ. Mehˍ haw e, chi htaꞈ pa taw a nyi awˬ to hkawˇ hk'a cawˇ le, tawˇ geh kaꞈ te lawˬ leh k'oˆ leh k'oˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'aˬ hk'e dawˇ mawˇ shaˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nyi a hpaˍ g'a ce, tcuh kiˇ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve naˉ, yawˇ k'oˆ sheˍ, God is the head, we are the church. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ nuˬ teˇ leh 12 maˇ hk'aw k'oˆ laˇ ve naˉ teˇ hpaˍ, nyi heˆ awˬ yanˇ cawˬ ve g'aw ngawˬ leh, ngaˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'e ce, a htoꞈ te ve awˬ yanˇ ve kaꞈ yuˬ shiˍ yaˇ na. Hk'e liˇ maˍ g'uˇ ve cawˇ sheˍ aˬ. There is a lot of topic to talk about all those kind of stuff. Yes, we know that. So I just wanna bring out only the important stuff. Ngaˬ shaˍ hkaˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh, yuˬ tawˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e te naˉ awˬ hawˉ lo k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˇ ceuˬ cawˬ ve ce, a laˇ hk'a shuˍ te mehˍ. Ngaˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ a htoꞈ le leh k'o, Christ is the head of the church. Christ shuˍ a shuˍ le saˍ laꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon yehˬ ve a kuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce. Christ is the head of the church. Number two, every member of the body needs to be connected to the head. Yes. Every member of the body needs to be connected to the head. Awˬ hkiˬ awˬ hkanˇ hk'a peˇ teˇ ceuˬ le le a nyi hk'a cawˇ ce, a kuˬ ha g'a caˉ daꞈ sheˍ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ. A htoꞈ te le g'a hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, awˬ hkiˬ chi ve a nyi viˉ awˬ mehˍ, yaꞈ shiˉ a nyi k'oˆ laˇ ve, awˬ hkiˬ chi ve G'uiˬsha nyi laˇ shawˍ pehˍ la ve maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha laˇ shawˍ pehˍ la nyi teˇ g'aˇ paw daꞈ leh te ve, a nyi cuˇ laˬ, a nyi gaˇ sheˍ yaˇ. Mehˍ awˬ e, ngaˬ htoꞈ te hk'e k'oˆ le ve, a miˇ teˇ nyi a nyi reach out te leh, nawˬ hpaw kuiˬ lo a miˇ nyi leh, nyi dawˇ hawˉ, ngaˬ ve k'ai ve hkeh k'ai sheˍ mehˍ mehˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ, k'ai ve hk'a leh ngawˬ sheˍ aˬ, k'ai ve ngawˬ ve tcuh kiˇ chi yuˬ tawˆ yuˬ ve, bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ g'a oˬ laˇ ve ce. Ngaˬ hk'e te ngaˬ dawˇ hk'aˇ hk'e te cawˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ tawˇ maˇ oˇ hk'e ceh kaꞈ leh, ngawˬ sheˍ ngaˬ ce. A miˇ nyi a htoꞈ te le, teˇ pehˍ shaˍ piˍ, teˇ pehˍ nyi hkawˇ chiˇ pehˍ, teˇ pehˍ chi hk'e te maˇ chi hk'e te maˇ dawˇ hk'aˇ piˇ sheˍ. Teˇ pehˍ la leh miˇ shawˍ chiˇ pehˍ te heˆ, teˇ pehˍ music equipment teˇ hpaˍ set up shawˍ te heˆ. A nyi G'uiˬsha pu kanˉ te ve, hk'e te ve, hk'oˆ hk'e te leh iˉ laˇ mvuh la tuˬ g'a ve, bon yehˬ iˉ laˇ mvuh la tuˬ, g'a te maˇ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ, g'a te maˇ bon yehˬ teˇ nyi piˇ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ piˇ teˇ hk'awꞈ iˉ laˇ mvuh la g'a mehˍ ve naˍ teˇ hpaˍ. Mehˍ awˬ e, chi pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ a leh leh, G'uiˬsha ha g'aˇ la leh, nyi ma teˇ shiˍ a leh leh G'uiˬsha ha chiˇ aꞈ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˉ iˉ laˇ mvuh la tuˬ, a nyi cuˇ caˇ leh te k'ai cawˇ a yaˇ-oˬ a ve a naˍ teˇ hpaˍ. Ngaˬ htoꞈ te hk'e k'oˆ le ve, a nyi Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve ant ve ce leh, Laˇ huˍ hkawˇ ve a htoꞈ te g'awˇ laˇ. Te g'awˇ le, ngaˬ behˇ yaˇ lo cawˇ ve yaˇ. Ngaˬ behˇ yaˇ lo cawˇ ve, g'aˇ awˬ caˍ viˉ ce yaˇ. G'aˇ awˬ caˍ viˉ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, te g'awˇ nyi hehˉ liˇ shiˍ jaˇ oˬ. Yawˇ kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te g'a ve a naˍ teˇ hpaˍ. A lo, a shu awˬ htaˇ taˉ naˍ, hk'aˬ awˬ htoꞈ taˉ naˍ, yawˇ ve awˬ miˇ nyi awˬ ceˬ nuˬ ma yawˇ to chi hkiˬ haˉ leh le, hk'aˬ nehˉ g'a chi taˉ leh hk'aˬ nehˉ g'a sheˍ mehˍ. A nyi te a laˇ, awˬ hpfuhˇ te maˇ mehˍ leh. Piˇ yawˇ piˇ g'awˇ yawˇ kanˉ te awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shehˍ leh te leh, yawˇ ve yehˬ k'oˆ hk'e te g'a leh, a loˬ, cuˬ cuˬ hkeh mawˬ liˇ cawˬ gaˇ laˬ. Nyi chaw mawˇ te htaˇ mvuhˇ miˬ awˬ haˍ kawˇ jaˇ cawˬ shiˍ chehˇ-oˬ leh, chaw liˇ cawˬ oˇ leh a k'oˍ htaˇ lo lehˬ, caˇ pawˍ lawˇ di g'uˇ sheˍ mehˍ laˬ. Oˇ ve lehˬ, piˇ g'awˇ yehˬ g'uˇ sheˍ yaˇ. Piˇ g'uˇ liˇ piˇ g'awˇ liˇ, piˇ g'uˇ yehˬ na ve hk'a shuˍ, na hk'e te g'a sheˍ mehˍ. A htoꞈ te leh hehˉ te g'a ve, i hehˉ nyi ma teˇ shehˍ leh, awˬ to teˇ to leh, cuˇ caˇ leh te shehˍ pa taw, i hehˉ yehˬ na ve caˇ pawˍ lawˇ di nyi te g'a sheˍ yaˇ. Chi pa taw, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dawˇ mawˬ sheˍ. A nyi piˇ g'awˇ te g'a gaˇ ve, a nyi k'awꞈ tehˉ nawˬ le, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'aˇ le le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Maˇ daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ sheˍ te sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˉ nawˬ suh chi baˬ. Focus leh forward te k'ai ve a nyi. Hk'e te ve, yaꞈ shiˉ hk'a shuˍ, piˇ g'awˇ yehˬ te yehˬ hk'a shuˍ, piˇ g'uˇ yehˬ te yehˬ hk'a shuˍ, a nyi ve G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo iˍ la mvuh la sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Mehˍ-oˬ, chi lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ, chi lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ la leh, a nyi a viˉ a nyi teˇ g'aˇ le le le, awˬ hkuˇ a lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Mehˍ-oˬ, aˉ k'oˍ lehˬ G'uiˬsha yaˇ-oˬ. A nyi kanˉ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh te le, G'uiˬsha haꞈ uˉ chiˇ mawˬ, G'uiˬsha haꞈ tawˇ uiˍ daꞈ. Hkawˇ hk'e te leh bon yehˬ iˍ la mvuh la tuˬ le, a nyi teˇ hpaˍ. Nawˬ hkawˇ yehˬ kaꞈ g'a ve, hkawˇ yehˬ kaꞈ kaꞈ ve bon yehˬ hk'aw, nawˬ teꞈ hteˇ g'a ve, suhˍ miˇ yeˬ hk'aw kaꞈ te ve, music keyboard leh te leh te leh naˍ ma sha, naˍ sha chehˇ, hk'e liˇ perfectly kaꞈ leh dawˇ la naˍ ma g'a. Chi pa taw, hkawˇ yehˬ kaꞈ g'a ve, hkawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pehˍ ve miˬ shu bon maˍ sheˍ haꞈ shu liˇ hkawˇ kaꞈ yaˇ miˬ na g'a sheˍ, G'uiˬsha laˇ shawˍ piˇ laˬ sheˍ naˍ viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, a nyi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, bon yehˬ kaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, activity, any activity awˬ hk'aw lo hk'a te, bon yehˬ hk'aw la leh involve hk'a te laˇ. Yaꞈ shiˉ naˍ hkawˇ hk'a shuˍ, naˍ hkawˇ awˬ chiˇ te ma, shaw pawˇ daꞈ ve htehˇ, awˬ chiˇ ve ma teˇ ceuˬ te g'a sheˍ. Chi pa taw, hk'aˆ yaˇ lawꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hoꞈ awˬ naˍ loˍ chi yaˇ, awˬ hoꞈ awˬ naˍ liˇ hk'aˆ yaˇ loˍ chi yaˇ. Chi pa taw hk'aˆ yaˇ lawꞈ yaˇ awˬ hoꞈ awˬ naˍ tawˇ geh nyi ma teˇ shiˍ-a leh, teˇ g'aˇ heˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ heˆ leh teˇ g'aˇ support te daꞈ leh kaꞈ daꞈ ve, bon yehˬ chi iˍ la mvuh la kiˇ cawˬ jaˇ mehˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˍ-oˬ ve. Bon yehˬ chi hk'e liˇ, chi hk'e iˍ chi liˇ, popular chi hk'e iˍ liˇ, viˇ g'a sheˍ-oˬ mehˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ hkawehˇ leh, G'uiˬsha shawˍ teˇ g'aˇ tuˬ leh, kanˉ daꞈ maˇ ca g'a sheˍ, kanˉ daꞈ maˇ ca g'a hkawehˇ teˇ g'aˇ pa ve income, heˍ paˇ kawˇ paˇ teˇ chi paˇ, heˍ paˇ kawˇ paˇ teˇ chi paˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ hpu taˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw bawˆ la mehˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hpu ce, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ k'ai ce. Teˇ chi pun teˇ pun leh mehˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ chi dawˇ hk'aw tiˉ dawˇ leh, nawˬ G'uiˬsha maˇ ha laˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha ha chehˇ-aw lehˬ. Nawˬ ve girlfriend, nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ha yaˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha liˇ hk'e te ha ve, hk'oˆ hk'e te cawˇ ve. Chi pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo activity cawˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ support te laˇ. Choˬ hkehˇ oˇ hkehˇ awˬ taˇ dawˇ g'a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi kanˉ te sheˍ awˬ ceuˬ, a A nyi bon yehˬ hk'aw kanˉ te teˇ ceuˬ leh TV awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a teꞈ yeˬ mehˍ-oˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a teꞈ yeˬ mehˍ-oˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a iˍ la leh te yeˬ mehˍ-oˬ. A nyi ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teˇ ceuˬ leh-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ iˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˍ la mvuh la tuˬ, a nyi nyi ma awˬ hk'e te leh dawˇ leh taˍ leh te ve, G'uiˬsha ha leh jaˇ mehˍ ve g'a te paˍ-oˬ. A lo, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ce, awˬ bon geh le ngaˬ hkawˇ naˍ piˇ jaˇ law ma. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ nehˉ grade k'awˇ ve hk'e, report k'awˇ ve hk'e, a leh g'a chehˇ ma. A lo, ngaˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ tawˇ shaˍ ve laˬ ce, ngaˬ kanˉ chi te, g'uˇ chi te ve laˬ ce. A lo, ngaˬ hkawˇ naˍ piˇ jaˇ law. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve ngaˬ laˇ suhˍ tehꞈ la-oˬ mehˍ. Nawˬ ve awˬ tiˍ naˍ-oˬ tehꞈ la-oˬ mehˍ. G'uˇ leh, nawˬ maˇ yuˬ gaˇ naˍ-oˬ. A shu teˇ g'aˇ leh chaw yaˇ a nyi hpu baˆ piˇ maˇ yuˬ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha laˇ suhˍ a nyi ha tehꞈ laˬ ce cawˇ mehˍ ve a teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ ve leh teˇ g'aˇ laˇ suhˍ cawˇ, maˇ cawˇ maˇ te-oˬ mehˍ. Chi pa taw a nyi laˇ suhˍ naˍ ve tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ jiˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mawˬ k'ai leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Choˬ hkehˇ oˇ hkehˇ g'awˬ taˇ dawˇ a ve a naˍ teˇ hpaˍ, a nyi kanˉ hk'a te sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve iˍ la mvuh la tuˬ leh a nyi te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mehˍ-oˬ-e. Nawˬ bon geh teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo ngaˬ maˇ k'ai ve, chi hpaˇ chi ma awˬ hoˉ naˉ chi ve chi hkeh gaˇ lo maˇ oˇ leh, nawˬ bon geh chehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ, a mehˍ teˇ hpaˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shiˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai ve suhˉ ve chi yaˇ. Saˍ laˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ heˆ. Bon geh chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh ve choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ taˍ nawˬ ce. A yiˍ lehˉ maˬ naˉ hk'e te chehˇ law ve maˇ. Naˉ ve hpaˇ naˉ hk'e te chehˇ law maˇ. Hpaˇ oˇ hk'e te chehˇ law ve maˇ. G'uˇ leh nawˬ ve nyi ma taˍ dawˇ chehˇ ce. Bon geh chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ naˉ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˬ sheˍ. Tcuh kiˇ ve leh yawˇ hk'oˆ hk'e k'oˆ chehˇ chi lo le g'uˇ sheˍ leh, G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ, a nyi awˬ hk'aˇ ve leh g'a dawˇ law ce. Oˇ hk'e te hpehꞈ, nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ nyi g'uiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ shawˍ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Awˬ bon cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ tehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ha leh jaˇ mehˍ a nyi hk'e te g'a ve laˬ teˇ hpaˍ dawˇ mawˇ sheˍ. Naˍ pfuhˇ k'oˆ sheˍ g'awˬ, ngaˬ nawˬ ha maˇ caˉ daꞈ ve, co taˇ laˇ, ngaˬ nawˬ maˇ loˍ ve k'oˆ sheˍ yaˇ ce. Hkiˬ kuˇ mehˉ hk'a kuˇ nawˬ ngaˬ nawˬ maˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ sheˍ ce. Mehˉ awˬ mehˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ, awˬ g'a leh Hkriꞈ hk'aw leh chehˇ sheˍ yaˇ. A nyi a kaˉ shawˍ tuˬ piˇ yaˇ. Mehˉ awˬ e, a kaˉ tuˬ chi awˬ hk'aw lo a htoꞈ gaˬ leh, awˬ ha hpu g'a ve mehˉ awˬ e. Awˬ ha hpu daꞈ jaˇ sheˍ G'uiˬsha a nyi a piˇ a yaˇ. Awˬ ha hpu ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˉ. Teˇ cehˇ leh awˬ ha hpu nyi a nyi g'a dawˇ piˇ ve yoˬ ce. A nyi a kaˉ tuˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu a nyi g'a dawˇ piˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ shiˉ liꞈ hpu awˬ tawn hk'aw k'oˆ laˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo ka naˉ 12, ka naˉ neh 12 leh 23 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nyi hehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu teˇ g'aˇ leh hk'a shuˍ leh oˇ leh naꞈ ve laˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi a pa taw, a nyi teˇ to leh hpehꞈ mehˍ awˬ to, one body leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi a pa taw, ngawˬ leh bon yehˬ hk'aw a htoꞈ loˍ chi le. Ngawˬ leh laˇ kawꞈ naˇ ve a htoꞈ te cawˇ leh, hkiˇ kuˉ naˇ ve a htoꞈ te cawˇ la nyi a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Hkiˇ kuˉ naˇ ve uˉ nawˬ nehˉ dawˇ sheˍ yaˇ. Chi hk'e te ve hkehˇ mehˆ. Chi hk'e te ve choˬ k'ai ve oˇ k'ai ve hkehˇ mehˆ. Laˇ k'awꞈ lo a gaˬ ve, uˉ nawˬ nehˉ lo a gaˬ ve, but the main point uˉ nawˬ nehˉ yaˇ aˉ k'oˍ, aˉ k'oˍ awˬ gaˇ te viˉ shiˍ yaˇ ve naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw chi kuˉ chi na tuˬ, laˇ k'awꞈ lo a, uˉ nawˬ nehˉ lo a, mehˉ hk'a lo a, naˍ hkawˇ lo a, nuˇ a shiˍ leh nuˇ yehˬ mehˉ a ve, hk'e te ve a nyi awˬ to chi teˇ hpaˍ yuˬ leh hkiˆ kuˉ chi hkehˇ g'a shiˍ yaˇ, naˉ tsuhˇ gehˉ g'a shiˍ yaˇ. Naˉ tsuhˇ gehˉ shiˍ awˬ hk'aw lo, hkiˆ kuˉ chi hkawˇ yuˬ leh naˉ tsuhˇ gehˉ g'a laˬ ve naˬ teˇ hpaˍ, gehˉ maˇ g'a mehˍ. A nyi bon yehˬ kanˉ te shiˍ awˬ hk'aw lo te g'a leh te leh iˍ laˇ mvuh laˇ g'a laˇ, te maˇ g'a ve naˬ teˇ hpaˍ. Hk'a neh dawˇ mawˬ sheˍ. Chi hkehˇ g'a tuˬ laˇ k'awꞈ chi yuˬ leh naˉ tsuhˇ gehˉ ve shiˍ yaˇ ceuˬ te leh, hk'a neh shiˉ hk'a g'a hk'e te piˇ ve lehˬ, yawˇ hkehˇ yaˇ kaꞈ hkehˇ ve yaˇ. A nyi bon yehˬ kanˉ te teˇ hk'a suh, cuˇ caˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi a ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, hk'e te ve G'uiˬsha yawˇ hkanˍ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ a yaˇ-oˬ. I know it's hard. Naˍ hawˇ mehˍ jaˇ. G'uiˬsha hpu kanˉ te naˍ te yaˇ. Teˇ pehˍ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha hpu kanˉ te shaˍ jaˇ tuˬ maˬ. A lo ngaˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ maˬ cehˇ nyi ma suhˍ teˇ maˇ nawˬ ngaˬ. A yiˍ G'uiˬsha hpu kanˉ te shaˍ jaˇ tuˬ. Yiˇ miˇ tiˇ chi hkawˇ a lehˬ, naˍ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpu kanˉ te ve taw maˇ naˍ mehˍ ve laˇ. Hkawˇ hk'e te ngaˬ G'uiˬsha hpu kanˉ te naˍ ve leh k'o, dawˇ sheˍ te hk'aˇ, yawˬ hk'aˇ, k'ai tiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ kuˉ shaˍ hk'a shuˍ a, a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ hk'aˬ nyi a carefully g'a te mehˍ. Mehˍ a ve, nawˬ naˍ lo a kaˉ naˍ lo k'ai, suh ve, suh hk'e mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ e, nawˬ a kaˉ naˍ lo k'ai drunk e mehˍ. Kaˇ laˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ e, a kaˉ k'ai mehˍ. A kaˉ k'ai shiˍ yaˇ-oˬ, nawˬ a kaˉ naˍ e hk'aw geh chehˇ nawˬ k'ai shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'a leh dawˇ mawˇ shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ. Chi a pa taw, a nyi hkawˇ hk'e te leh, bon yehˬ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, a nyi liˇ g'a shiˍ leh-oˬ leh, cuˇ caˇ shiˍ hk'aw lo te, it's our job. A nyi viˉ kaꞈ yaˇ mehˍ. Bon yehˬ chi a leh maˇ k'oˆ, bon yehˬ teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ bon yehˬ hk'aˬ ve le, awˬ ha hpu awˬ moˍ hk'aˬ ve le, hk'aˬ hawˇ geh chehˇ le, awˬ hoꞈ naˍ hkawˇ hk'aˬ nehˬ naˍ leh sheh k'ai leh te k'ai, teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ naˍ daꞈ leh, hkawˇ hk'e te leh bon yehˬ chi iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, a nyi kaꞈ hk'a nehˬ cuˇ caˇ leh te cawˇ yaˇ-oˬ. A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ mawˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ha jaˇ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ caˇ tcuhˇ jaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ-oˬ. Hk'e le a nyi venˇbaˆ yaˇ leh, yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ a htoꞈ te maˇ chiˇ baˬ ve leh k'oˆ ve, yawˇ ve a nyi yehˬ teˇ g'aˇ chi a, yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nyi yehˬ teˇ g'aˇ chi a, chi a pa taw, yawˇ ve laꞈ shawnˍ g'a gaˇ, yawˇ ve laꞈ shawnˍ teh laˬ sheˍ, yawˇ ve yehˬ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ kaˍ leh, a nyi haꞈ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, chi hk'e taˇ te mehˍ, chi hk'e te mehˍ, shu miˇ taˇ hkawˇ mehˍ, shu taˇ dawˇ mehˍ, shu taˇ hkui taˇ hk'aiˉ mehˍ g'uˇ leh, a nyi haꞈ teˇ nyi piˇ teˇ nyi saˍ laꞈ maˍ k'ai sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ha jaˇ mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aˬ kaˬ le yawˇ k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, k'awꞈ k'awꞈ la taˍ taˇ chehˇ nawˬ kaꞈ henˇ viˇ jaˇ ve mvuhˇ ma. A nyi ma kaˍ laˬ yaˇ naˬ teˇ hpaˍ, dawˇ mawˇ sheˍ. Chi pa taw a nyi bon yehˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ hponˇ maˇ g'a mehˍ, a nyi awˬ meh awˬ hponˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ leh g'a shiˍ yaˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ nehˬ g'a dawˇ mawˇ. A nyi bon geh yaˇ a htoꞈ te a pa taw bon geh yaˇ sheˍ g'a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. A nyi bon geh sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ yaˇ sheˍ hk'a shuˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ te chehˇ yaˇ. Chi pa taw nawˬ ve, nawˬ ve, nawˬ ve ngaˬ ve le mehˍ, G'uiˬsha ve teˇ leh-oˬ. Chi pa taw nawˬ te g'a ve nawˬ g'a leh maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ te ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˆ la sheˍ yaˇ. Hk'e te G'uiˬsha nawˬ laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ yaˇ, cawˇ sheˍ yaˇ. Keep it up. We keep it up. Chi pa taw a nyi focus te, a nyi dawˇ ngawˬ puiˉ laˬ hk'e, a nyi ve goal teˇ ceh lehˬ mehˉ awˬ e, G'uiˬsha ve awˬ meh hpoˆ la mvuh la tuˬ yaˇ leh, hk'e te ve ngaˬ k'oˆ ve, choˬ hkehˇ hkehˇ a taˍ dawˇ chehˇ vaˬ-oˬ, a meh naˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui leh cuˇ caˇ ve g'uˇ suhˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Bon maˇ geh shiˍ teˇ geh laˇ. Choˬ lo bon yehˇ ha support ka te laˇ. Nawˬ miˬ chehˇ chi awˬ hk'aw lo choˬ liꞈ hkawˇ ka choˬ bon maˍ chehˇ choˬ kanˉ te chehˇ chi awˬ hk'aw lo ha leh jaˇ mehˍ a meh naˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ liꞈ hkawˇ ka, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ ce. Chaw teˇ hpaˍ laˇ nawˬ chehˇ lawˬ ve, ngaˬ a meh teˇ heh geh awˬ miˇ awˬ miˇ awˬ miˇ te la, teˇ nyi piˇ teˇ nyi laˇ maˇ laˇ chi yaˇ-oˬ. Mehˉ awˬ e, chi hpaˇ chi ma ngaˬ chi hk'e te yaˇ laˇ sheˍ chi lawˬ. Oˬ, ngawˬ leh cuˇ caˇ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ k'ai, a shaꞈ pa k'ai, ngawˬ leh G'uiˬsha haꞈ awˬ miˇ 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 kaꞈ ve tuˬ, ngawˬ leh ngaˬ liˇ cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ liˇ te cawˇ sheˍ lawˬ leh, teˇ shehˍ hpaˇ teˇ shehˍ ma liˇ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ maˍ ve a naˬ teˇ hpaˍ. Hk'e te ve nawˬ ngaˬ meh hk'e k'oˆ ve, bon liˇ miˇ te la ve a ve a naˬ teˇ hpaˍ. We need you. You guys need me. We all need each other. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lawˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Looking a hk'a shuˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ heh maˇ toˆ ve, teˇ ceuˬ heh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ leh maˇ daꞈ mehˍ yiˇ maˇ gaˬ ve yaˇ. Chi pa taw, bon yehˇ chi hk'aw lo chi hk'e te awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, a nyi ca kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ bon hk'aˬ geh chehˇ sheˍ-oˬ. A e bon ehˉ naˉ oˇ geh chehˇ sheˍ-oˬ maˇ, naˉ oˇ ehˉ naˉ chi hk'e te chehˇ lo mehˉ la ve, nawˬ mehˍ hk'oˆ hk'e hpehꞈ leh, maˇ daꞈ ve sheˍ mehˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ. Hk'e te ve bon yehˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ lawˬ ce. Hk'a yaˇ lawˬ yaˇ le, saˍ laˍ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ maˇ haˉ awˬ hoˉ awˬ naˍ haˉ hk'e leh awˬ g'aˇ piˇ leh, piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ chehˇ lawˬ ce ve ce. A nyi kaˇ ve teˇ htaˇ, a nyi awˬ chawˇ awˬ paˍ a ve a naˬ teˇ kaꞈ k'ai htaˇ, nawˬ bon hk'aˬ geh chehˇ sheˍ-oˬ maˇ. Ngaˬ ehˉ bon naˉ oˇ geh chehˇ sheˍ maˇ. Awˬ, cawˬ jaˇ cawˬ jaˇ hk'a nyi cuˇ caˇ leh teˇ kaꞈ G'uiˬsha bon kaꞈ ngawˬ, awˬ miˇ awˬ hpoˆ yehˬ yaˇ nyi ve le. Mehˉ awˬ e, a nyi liˇ awˬ mehˍ daꞈ sheˍ, nawˬ liˇ nawˬ liˇ nawˬ liˇ nawˬ liˇ ngaˬ liˇ awˬ mehˍ shawˍ daꞈ sheˍ mehˍ. A nyi viˉ awˬ mehˍ daꞈ taˉ leh, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hpoˆ cawˬ ve mehˍ. A htoꞈ te G'uiˬsha awˬ meh awˬ hpoˆ cawˬ le leh k'oˆ ve, chaw G'uiˬsha haˆ chi awˬ hk'aw lo, chi hpaˇ chi ma G'uiˬsha haˆ ce, oˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, kanˉ te hk'aˇ, bon yehˇ lo kanˉ te sheˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chi hk'e lawˬ heh lo maˇ. A nyi liˇ chi hk'e te cuˇ caˇ leh, shu heh te cawˇ heh oˇ maˬ oˇ leh, shu liˇ hiˉ cuˇ ki cawˇ naˍ ve naˬ teˇ hpaˍ. Chi hk'e te leh, bon yehˇ awˬ yehˇ nehˬ teˇ chehˇ le g'aˇ teˇ g'aˇ nyi hpehꞈ leh, bon yehˇ service teˇ g'aˇ leh teˇ chehˇ le heˆ heˆ ve, one service, two service, third service liˇ cawˬ ve mehˍ. Naˇ ve a nyi ha leh jaˇ ve mehˍ ve, we all teamwork. Kanˉ tawˆ hk'e te yaˇ-oˬ. Chi pa taw a shu leh ha leh jaˇ ve, G'uiˬsha yaˇ mehˍ a nyi ha leh jaˇ ve. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ nehˬ g'a dawˇ mawˬ sheˍ. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, every member of the body must be respond to the head. Every member of the body must be respond to the head. Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ lehˬ, awˬ to teˇ to g'a leh, a nyi a kuˬ ha g'a na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'a cuˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A htoꞈ te lo ve a kuˬ a nyi a tawˇ shaˍ ve, dawˇ ve, G'uiˬsha g'awˬ a nyi ha daꞈ sheˍ awˬ hk'aˇ, eˬ nawˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ-e maˇ, chi hk'e te-e maˇ. Uˉ leh, a nyi ha hk'aˬ htaˇ liꞈ gaˬ e te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ leh teˇ maˬ, every member of the body suffer with the head. Every member of the body suffer with the head. Awˬ to teˇ to hk'aw lo teˇ ceuˬ na ve hkawehˇ leh, shawˍ na ve jaˇ leh, chi pa taw nawˬ hkiˬ kuˉ naˇ ve, awˬ to g'a shaw naˇ ve yaˇ ve teˇ hpaˍ. Number 5, every member of the body will be glorified with the head. Yes, amen. A nyi Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ yaˇ saˍ laˍ awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yes. Mehˍ oˬ ve, aˬ htoꞈ te leh G'uiˬsha chiˇ mawˬ le leh k'o, teˇ nyi le le, teˇ kaˇ le le, zuhꞈ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˇ beˬ htaˇ, shaˍ bawˆ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi shehˍ hkanˍ teˇ ceuˬ mehˍ. Chi pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ leh, a nyi hkeh kuˉ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ oˬ, tawˇ miˇ lehˬ ngaˬ haꞈ nyi heˆ haꞈ awˬ g'aˇ pehˬ daꞈ g'a sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn liˇ a nyi shawˍ kaˇ piˇ-oˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te tuˬ leh hpehꞈ ve ce. Yes, true. Amen. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te tuˬ leh hpehꞈ ve. That is good. Nawˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ G'uiˬsha g'a shawˍ piˇ la ve, yuˬ leh bon yehˬ hk'aw kanˉ te laˇ. Chi hk'e te leh, bon yehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ mehˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, nyi heˆ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu chi awˬ tawˍ haꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, awˬ kaˍ nawˬ taˍ dawˇ, a nyi kanˉ te sheˍ teˇ ceuˬ le le bon yehˬ hk'aw te sheˍ, G'uiˬsha haꞈ awˬ meunˍ awˬ hponˇ te piˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, a nyi hk'e te dawˇ laˇ. Hk'e te hpehꞈ ve suhˍ hpawˇ a nyi awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi chaw yaˇ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo viˇ kaꞈ heˍ le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ mehˉ hpawˇ yaꞈ k'awꞈ toˇ kaꞈ heˍ le hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te k'awꞈ k'oˆ laˇ, maˇ viˇ sheˍ oˬ. Nawˬ a shaꞈ teˇ sheˉ sheˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ laˇ shawˍ hpehꞈ la sheˍ, chi ve bon yehˬ hk'aw yuˬ yehˬ cawˇ sheˍ lawˬ leh, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ G'uiˬsha maˇ te gaˇ ve maˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ cawˬ maˇ te yoˬ. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ haꞈ hk'a shuˍ kaꞈ, cuˇ maˍ e pawˆ laˬ ve hk'aˬ htaˇ le te laˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ haꞈ pehˍ laˬ sheˍ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aˬ htaˇ nyi ma hk'aw chehˇ chehˇ law mehˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, a nyi mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mawˬ piˇ leh, nyi ma teˇ shiˍ a leh awˬ to teˇ to leh leh G'uiˬsha bon kanˉ, bon yehˬ ve iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ tawˍ kehˬ te ve leh, a nyi teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. Ngawˬ leh cawˇ sheˍ awˬ ceˇ ve naˬ yuˬ e maˇ, ngawˬ leh ngaˬ k'oˆ maˇ cawˇ sheˍ ve, chi baˬ mvuh laˇ. Ngaˬ liˇ tiꞈ shawˍ sheˍ sheˍ nyi hk'e tawˍ maˇ piˇ. Hk'e liˇ ngaˬ cuˇ caˇ sheˍ k'o lo, ngaˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha bon kanˉ ngaˬ piˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw nyi teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hpehꞈ teˇ pawˆ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ sheˍ le, G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mawˬ yaˇ oˬ. Number one, ngaˬ G'uiˬsha chiˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Aˬ htoꞈ te ve k'oˆ ve a shaꞈ chi, a nyi teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, chi hk'e g'a te g'a ve, G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ.